Tervist! Uurin, mis teemad tõid Võrumaa mehed riigikaitsekomisjoni? Tervist! Olen Margus Rõugevallast, aga tõime üldise Kagunurga probleemi, et meil on põhiprobleem, kuna oleme siin selle naabriga nii-öelda eelpost ja siis on meil vaja teatud erisusi ja teatud soodustusi, kuna kõigile on ju teada, et see Kagunurk vaikselt jookseb tühjaks, just eriti noortest peredest, aga samas jäävad ehitised ja teed, kõik, mis lähevad korrashoidu ja ka on vaja hoida sellel naabril silm peal ja see ongi meie põhifookus tänasel istungil. Piirialadel on teada, et elanikkond väheneb. Paraku toimub see ka mujal Eestis, aga kas seal kandis on midagi spetsiifilist, mis aitab kaasa veel elanikkonna vähendamisele ja mille pärast siin riigikaitsekomisjonis just olete neid teemasid tõstatamas? Jah, saan sulle vastata üheselt, et seoses, kui loodi Nursipalu nii-öelda polügoon ja veel siin muid harjutusi on järjest tihedamaks läinud, siis teatud osas rahvast liigub väljapoole, kinnisvara hinnad on alla läinud, palju on tühja maamajasid. Võin tuua ka näite, et näiteks Rõugevallas sündis eelmine aasta ainult 23 last ja äsja kuulsin, et Põlvalinnas 1 eelmine aastad. Et selles kohas on väga kurb meie see nurk, sest kui see maa jääb tühjaks, siis on ta ei kellegi maa ehk vaenlase maa. Piirkonnas praegu rajatakse kaitseehitisi, tankitõrjekraavi ja muid kaitseliini elemente, lisaks veel punkreid, kaitsekeskusi. Piirkonnas sõidavad piirivalveautod. Kas kuidagi on ka teede ehitusele mõeldud, et riik toetab sealse piirkonna teid? Kindlasti selle ebapiisavus ja just olen hiljaaegu kuulsin, et kui muidu oli teatud sihtotstarbeline, ütleme, vallateede rahastamine, siis nüüd seda tahetakse viia riigi poolt tasandusfondi alla. Aga teadupärast, kui tasandusfondi on siuke, kui rahvastik väheneb, siis seal need summad vähenevad ja need ei pruugi üldse sinna teedesse saada. No nii palju võin kindlasti ütelda plussid, kui eelmine aasta oli kevadtorm ja mis külateed ära lõhuti, need siis tõesti tehti korralikult korda. Võrumaa Kaitseliit on tõeline piirikaitse malev ja oleks hea teada, kas teie piirkonnas Kaitseliidule ikka vahendeid jätkub ja kuidas teil siis riigi tugi praegu on? No tegelikult ütlen, siis alustame kui ühe inimestest, et inimesi oleks juurde vaja, aga kuna see on vabatahtlik organisatsioon, siis sinna on vaja ka mingeid teistsuguseid meetmeid juurde. Ja ka ressurssidega niimoodi, et ega ei ole väga täheldanud, et oleks juurde tulnud, kuigi loen siin ajalehtedest, et aina rohkem antakse riigikaitsesse, aga ja mis kindlasti peaks kaotama liiga palju bürokraatiat, sest tegelikult meestel on hulga häid ideid, mida saaks ellu viia, kui neil lubataks natukene raamist välja.